Mencari pesawat yang jatuh. Strike. Strike. Bawaan silik. Poek. Kemanyangan yuk. Mengambil babon. Waduh, masih nyangkut di pohon jati. Mana guys? Widih, aduh, hati-hati engke jatuh. Atau mengolesan. Widih, GG coy. Oke. Tuh spotnya. Lok Cupang Malulu. Pertama nembak nunggu dia tuh buana goblok. Babon. Kumayo. Tidak. Ya, belum. Wah, nggak bobot. Ikannya melawan coy, ngajak perang. Berdarah dulu sana dia. Ikannya berdarah coy. Menyelamatkan ikan yang tenggelam. Langsung ke gelepukan weh, Nek. Woi, babon coy. Oh, ini mah anem. Menyelamatkan ikan tenggelam. Nob. Galau. Galau. Nobi ya. Tanpa kill. One shot, one kill. Mau ya tanpa ngekill ya mah. Akibat kehabisan air minum. Akibat kegalauan. Pohon bambu diperet. Tebuk manis. Obat yang paling manjur dikala sedang dehidrasi. Wadaw. Rajin. Potong guys, potong. Nah, udah gini. Beuh, Roma Irama, mantap. Gahel kenapa tak terak lah. Beuh. Rasanya es kulkul. Es kulkul awi. Kita kupas ininya. Kita pesek. Ya, ininya buang, ini makan. Ininya
lah. Goblok emang, goblok. Jangan dicontoh orang goblok guys, hanya orang bodoh. Dikit lagi. Apa deh? Nanggung deh Ren. Oh, tai manehna teu modal tai dia. Yo bae. Ki Jengot sedang standby menunggu kapal selam. Galau bro, ikannya kagak longol-longol. Mari udahan kok. Ini mah yang langsung kain apa ya? 15. Motong dulu